Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphan lakh thom ra suri phokep kehon. Cholangremdet lapen apran karmot alam ke along kacherap banghini aphan kangnang. Hamren ahithi along ihum ahem mechodet. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron. Non birta angton pen arju-ik tha. Non kevangji Vosik achiklo 12 arni Karbi Anglong Autonomous Council kilik dopo. Kilik ahut inut abangphu tangka ko-ansi padam longjima, laso aputhak Election Commissioner pen pachethang pon tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council election mate kilik ahut tangka do-o pusita kilik kachepahaiji aphan lakh lakh kuti kuti atangka rik mate hijik longle. Kilik aphan tangka un-an var longle. Council kilik ahut tangka ko-ansi padam mate khoros longjima, laso aputhak Assam State Election Commissioner pen tangka kepadam nangji aphai pathik pon tanglo. Non adihu ke Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut kilik kachepate atum lakh thom ra suri phokep vetji kepadam longji. Lapen ake-ong ke kilik ahut tangka akele var longle. Tangka akele kevar atum aphan aron pen kangsai doji puta alangli pachetak ponthu. West Karbi Anglong Baithalangso thana angkang Dalimbari animsopi aphan cholangremdet aphi apran karmot bang throksi angbong banghini aphan keton kelang atum pangthek pon tanglo. Aru kep aningve Dalimbari Chinthong Teron arong animsopi lapen ajirpi atum Tamulbari along Bihu arong aje kelangdun aphan kengkam chejordunlo. Bonta laso animsopi hem nangcheleledetlo. Tovar ebeng aphu kememe bang throk throksi arideng apor pe apran damnanglo. Ove kachingkibom ariso Bini Phangcho amek angden pen nimsopi inut aphan cheneksi apran armutdetlo. Baithalangso keton kelang atum cholangrem lapen pathilot alam kelong kacherapdun bang throk throksi aphan Aru 12 arni ingnang pon tanglo. Laso angbong pen banghini aphan ke pangthek ponlo pusi keton kelang saikam pen birta pachini. Keton kelang saikam pen kepangthek tang banghini Mahajon Senar lapen Sar Bey aphan ingnangsi hem kangsam arlo beng pon tanglo. Nimsopi aphan apran karmut along kacherapdun an aphan ribomlang. Cholangrem lapen pran karmut atum aphan kokthat pi-et nangji pusi Dalimbari arat atum ningje dam rinti. KNCA, KSA lapen rat chepeng pen Aru 13 arni Bhoksong along adai kedo an aphan ingnang nangji pusi khamkhe armut chejengta padopon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon ik sinang. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 78961 69017. For sale, 78961 69021. You can also contact at landline 03675246448. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong arongsopi Hamren along Aru 12 arni ihum ahem mechodet pusi ladak KAT News along nelitum apherangke pen birta nangpale. Hamren rongsopi amekar Mithu Thapa ahem arni kangsam apor kelang atum ningje, me kechobom ahut LPG cylinder ipum kangbopdun penta hem me kecho penang an ahiring tang-i. Hem me kecho ahem along me kepamep agari paledunlo seta me kecho ahir ketan-o ajok me kepamep agari kele aphrangsi hem me cho-etlo. Me kecho ajok suri suri khi adat nahokpon. Army abitung Red Horn Division lapen police atum Aru 12 arni Jolian along kiri kakuruk dam ahut inut klemper abangphu aphan karjap pen ingnangpon. Army abitung Red Horn Division lapen keton kelang atum Karbi Anglong along monsam kapathirji aphan risim kangtang aphan kiri kakuruk asai ingtonpon pelang. Jolian along Aru 12 arni Army lapen keton kelang atum risim kangtang ke-ot atum aphan kiri kakuruk dam ahut karlitang Jangan Hansing asopo Lamthang Hansing arta 31 aphan ingnangpon. Klempar bangphu arideng pen hem kaselam ahile bongni lapen hele amu mukep longpon. Pini abirta abang ke lapu-an si kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.